أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Bu ayet-i kerimenin tercümesi: hiçbir zaman Allah Teala'nın yolunda sevdiklerinizden harcamadıkça takvaya ulaşamazsınız. Ne harcarsanız Allah Teala bunu kesinlikle bilmektedir. Bu ayet-i kerimeyi açıklayarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur: gerçek takva sizi kurtuluşa ulaştırır. Ta ki siz Allah Teala yolunda sevdiklerinizi harcamadıkça, bu size çok sevgili olanları harcamadıkça sizi çözüme ulaştırmaz. Gerçek takva insanoğluna hizmet ve onlara acımakla, sevdiklerinizden harcamadıkça bu gerçekleşmez. Allah Teala mali fedakarlıklarla ilgili olarak bu kadar önem vermiştir. Siz ancak gerçek takvaya Allah Teala bundan mutlu olacaktır, memnun olacaktır. Burada şart niyet Allah Teala'nın rızasını kazanmak ve ancak bu gerçek takva sağlanacaktır. Sizin sevdiklerinizi Allah Teala'nın rızası için vereceksiniz. Bunu Allah Teala'nın kullarına hizmet etmek için harcayacaksınız ki o da sizin kurtuluşunuz olacaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, takva, eğer bir kişi hasta ve ben bunu Allah Teala'nın yoluna vereceğim, ben zaten öleceğim demesi takva değildir. Bir dilenci geldiğinde evdeki bayat ekmekleri vererek ailede hiç kimse bunu yemezse bu zaten sizin için bir önemi yoktur. Fakat Allah Teala'nın yolunda harcadığınızda ne zaman sizin için çok sevdiğiniz bir şey olmalıdır. Bunu Allah Teala'nın yolunda vermek için kişi burada fedakarlık yapmaktadır. Bu nedenle Allah Teala'nın rızası için yapılmaktadır. Gerçek takva budur işte. Bu gerçekten insanlık için bir arzunuz vardır ve siz onlar için kalbinizde ne kadar acı ve sevgi vardır. Bunu göstermektedir. Bu gerçek bir dininize hizmet etmek için kalbinizdeki arzuyu gösterir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, bir kişi parayı ve zenginliği sever dünyada. Bu nedenle rüyaların tefsirinde bir kişi rüyasında
ciğerini dışarıya çıkartmış görürse bunun anlamı paradır. Mal ve zenginlik demektir. Lan tadarul birra hatta tunfikun mimma tuhibbun. Siz sevdiklerinizden harcamadıkça siz takvaya ulaşamazsınız. Mal, mülk çok önemlidir. Allah Teala ile ilgili olarak fedakarlık yapmak çok önemlidir. İnsanoğluna hizmet etmek ve bu dinin bir yarısı demektir. Bunu yapmadığınız sürece fedakarlık yapmazsanız başkalarına nasıl fayda sağlarsınız? Başkalarına acımak veya onlara yardım etmek bu çok önemlidir. Bu lan tanarul birru hatta tinfihu mimma tuhabbul. Siz bundan harcamadıkça, sevdiklerinden harcamadıkça takvaya ulaşamazsınız. Fedakarlık önemlidir ve bu takvaya götürür. Hz. Ebubekir Sıddık kendi hayatında yaptığı fedakarlık öyleydi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyacı olduğu şeylere duyuru yaptığında evindeki her şeyi getirmişti. Bu nedenle gerçek fedakarlığı yerine getirmek için işte bu örnekler, bu standartları edinmemiz gerekir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebubekir bu standartları gerçekleşti. Ondan sonra sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri kendi kapasitelerine göre bu fedakarlık seviyesini gerçekleştirdiler. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem döneminde biz de aynısını istemekteyiz. Bu misyonları yerine getirmek için kitapların basımında ve mesajın yayılmasında çok örnekler verilmiştir. Hazreti Hakim Molvi Nureddin gibi ilk Halife Ahmediye cemaatinin. Bu nedenle vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem mektup aldı Hazreti Halifetül Mesih birinci halifeden. Ben her şeyimi feda etmeye hazırım dedi. Ne neyim varsa hepsi sizindir. Ey benim liderim. Tamamen size bütün hayatım boyunca bütün malım, ancak bütün bunları din için harcarsam ben amacıma ulaşmış sayılırım. Ben size gerçek bir sahabeyim. Onun için gerçekten benim için dua edin ve sıddıklardan olayım. Birçok sahabeler, vaat edilen Mesih sahabeleri kendi kapasitelerine göre onlar öyle fedakarlıklar yaptılar ki vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu bildi. Ben hayret ediyorum dedi. Ben görmekteyim onların yaptığı fedakarlıkları. Niçin bu fedakarlıkları yapmaktadırlar? Bu fedakarlıkları çünkü vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem misyonu gerçek mesajı yaymak, İslamiyet'in mesajını ve bu misyonda gerçek bir yardımcıydı o. Öyle bir arzusu vardı ki insanlığa hizmet etmek ve Allah Teala'nın yaratıklarına ve böylece bu fedakarlıklığın cemaat tarafından hatırlanmasını istiyordu. Tekmil-i Hidayet bu mesajın propagandası için çok büyük rol oynadılar. Fedakarlık arzusuyla bunu birbirlerine geçirdiler ve hilafet sistemin kurulduktan sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'dan sonra her dönemde biz bunları görmekteyiz. Kendi örneklerini ortaya koyanlar bu fedakarlıkları yerine getirmişlerdir. Fedakarlık yaptıktan sonra bu insanlar diğer tercihleri gidermişler ve bu fedakarlıklarda ileriye geçmişlerdir. Yeni Ahmedileri de buraya dahil etmişlerdir.
Ben bu örneklerden, bu fedakarlıklardan örnekler vereceğim sizlere. Bu normal olarak ilk Cuma hutbesinde yeni yılda Ocak ayında Vakfı Cedid'den bahsetmekteyim. Hz. Müslim Maud II. Halife Hazretleri 1957'de bu programı başlattı. Bu programın amacı farklı köylerde ve şehirlerde terbiye için, ahlaki eğitim için harcamaktır bu parayı. Bu 1957'de başladı ve ondan sonra 4. halife zamanında bu daha da geliştirildi ve bütün dünyaya yayıldı. Burada geçilen Afrika'da ve diğer ülkelerde tebliğ ve manevi ve ahlaki eğitim için harcandı bu miktarlar. Genel olarak bu sistem bugüne kadar süregelmiştir. Hala devam etmektedir. Çanda Afrika ülkelerinde ve diğer gelişmekte olan ülkeler için harcanmaktadır. Ahmediye cemaati üyeleri buna çok miktarda katılmaktadırlar. Ahmediler, Afrika'dakiler ve geçmişte olan, gelişmekte olan insanlar da buna yine katılmaktadır bu sisteme. Onların gelirlerine göre onların fedakarlıkları daha da takdir edicidir. Gelişmekte olan, gelişmiş ülkelerin yaptıkları fedakarlıklar gelişmekte olan ülkeleri desteklerler. Bu fedakarlıklar her yerde olur. Bunu yapan bunların anlayışıyla hadisi kutsiye anladıkları gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala tarafından vahyedilmişti. Ey Adem'in çocukları, mallarınızı benimle beraber toplayınız. Size ne bunların yakılması ne de suda boğulması tehdidi vardır. Veya bunlar hırsızlar tarafından da çalınmayacaktır. Çünkü benim tuttuğum bu mallar sizin en fazla ihtiyacınız olan günlerde size verilecektir. Böylece Allah-u Teala yolunda yaptığınız fedakarlıklar yalnızca bu dünyada size fayda sağlamakla kalmayıp öldükten sonra gelecek hayatta da size fayda sağlayacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala şöyle buyurur. Ve ma tunfiku ve min hayrin yufayle ve entum la tizlemun. Ve ma tunfikun min hayrin yufa ileykum ve entum la tuzlemun. Siz kendi mallarınızdan harcadığınızda hiç şüphesiz bunun karşılığını göreceksiniz ve sizinle hiçbir adaletsizlik yapılmayacaktır. Allah-u Teala size söz vermiştir ve bu sözü size verecektir. Bu dünyada da hiç şüphesiz inançça sahip olacaksınız. Gelecek hayatta da Allah-u Teala size bunun mükafatını verecektir. O öyle dünyevi bir müessese değildir. Siz bunu belli organizasyonlara harcayıp bazen kayba uğrarsınız veya geçici olarak bundan faydalanırsınız veya kaybedersiniz. Belli işler vardır. Bir müddet bu işleri yapan kişiler bazen fakir insanlar buna yatırım yaparlar. Bunlar zarara uğrarlar ve yine bilindiği gibi milyonlarca dolar zarara uğramış olanlar vardır. Bitcoin, o kripto coins da harcamalar yapanlar zarara uğramışlardır. Bu organizasyonları yürüten insanlar onlara yatırım yapan kişilere çok büyük zararlara uğratmışlardır. Bu işler, bitcoinler vesaire benim görüşüme göre bunlar kumar oynamaktır.
Her neyse Allah Teala bunların karşılığını nasıl vermektedir? Bunlardan size örnekler vermek istiyorum. Bu örnekler fedakarlık yapanlara hem dünyadan faydalanırlar hem de dine olan imanları daha da artar. Örneğin Liberya'da bir örneği vardır. Orada bir bölge, yerel misyoner şöyle diyor. Vakfı Cedid'in toplanması için yeni Ahmediler Funga denilen bir yerde yerel imamla konuştum. Bir toplantı içtima vardı ve köyün çoğunluğu oraya katıldılar. Vakfı Cedid'in önemini ve nimetlerini hatırlattım onlara ve programdan sonra üyelerin evlerini teker teker ziyaret ettim ve onlardan çanda aldım. Bir hudamın evine gittim. Onun hiçbir şeysi yoktu. Annesi özür diledi. Bizim paramız yok size vereceğim veya lütfen daha sonra gelin dedi. Daha sonra ona gittim bir müddet sonra. Ben tam çıkarken o genç ileriye geldi. 250 Liberian dolarım vardı. Bunu babam bana okul masrafım için vermişti. Fakat ben bunu çanta olarak ödemek istiyorum. Böylece bizim evimiz de bundan mahrum kalmasın. Birkaç gün sonra aynı genç bana geldi. Bizim merkezimize geldi bu genç. Siz buradan gittikten 2 gün sonra dedi, akrabalarımdan birisi bana mesaj gönderdi ve okul ihtiyaçlarım için 2500 Liberian doları gönderdiğini söylüyordu. Ben böylece hem okul masraflarımı ödeyecek hem de evdeki ihtiyaçlarımdan bazılarını da sağlamış olacaktım. Allah Teala bana maddi fedakarlık yapmamdan dolayı 10 misli daha fazla bana bunu vermişti, geri vermişti. İşte böylece Allah Teala insanların kalplerinde inancı ve kararlılığı böylece arttırmaktadır. İmanlarını böylece arttırmaktadır. Bu dünyada nasıl siz bu fedakarlığı yapmışsanız Allah Teala onun karşılığını öbür dünyada da verecektir. Çünkü siz Allah Teala'nın yolunda vermektesiniz. Başka bir örnek, Guinea Krako'da başka bir örnekten bahsetmek istiyorum. Mansaya denilen bir bölge vardır. Vakfı Cedid'e 10 gün kalmıştı. Ahmediye Müslüman cemaatinin üyelerine toplam veya bireysel olarak da Vakfı Cedid'in öneminden bahsediyorduk. Onlara duyuru yaparak buna katılmalarını öneriyordum. Yerel caminin imamı Ebu Bekir, Ahmediyete daha yeni girmişti. Ben ilk önce Vakfı Cedid ödeyeyim çünkü ben örnek olmak istiyorum diyordu. Yerel imam diyordu ki ilk önce biz katılalım ondan sonra başkalarına söyleyelim. Yoksa bizler katılmayarak başkalarından istemek olmaz diyordu. Cebinden 10.000 dolar çıkartarak çanda olarak ödedi. Misyoner daha sonra benimle görüşmek üzere geldi diyor. Ben o çandayı ödedim ama bir müddet sonra arkadaşlarımdan birisi bana hediye olarak 1.5 milyon e, dolar verdi. Şimdi ben daha da ödeyeceğim ve ileride de daha fazla ödeyeceğim diyordu. İşte Allahü Teala yeni Ahmedilere bile böyle muamele eder. Sen burada benim için harcadın ve ben burada sana mükafatını veriyorum ve gelecek hayatta da hiç şüphesiz inşallah bunun karşılığını göreceksin. Cameron'da yerel misyoner şöyle diyor. Bir hudam mali fedakarlık için başka bir yere gitti. Bu işi olmayan bir gençti. Sadece 100 vermişti. Ben işe girdiğimde daha fazla vereceğim dedi. Yerel misyoner sizin iş bulmanız için dua edeceğim. Ayrıca siz de dua ediniz. Allah Teala bu duaları işitmiş ve kabul etmişti. O
şoför olarak UNO'ya girdi. Bir müesseseye girdi. Vakfı Cedid de söz verdi ve böylece 10.000 frank sifa verdi ve Allahü Teala zor zamanlarda bana mükafat verdi ve benim mükafatımı, benim maaşımı arttırdı. Tanzanya'da Müslüman Ahmediye Cemaati'nin ülke amiri ve misyoner sorumlusu. Orada yerel bir kadın pazara giderek mutfak için alışveriş yapmak istemişti. Yolda misyonerle karşılaştı. Ona Vakfı Cedid ile ilgili olarak mali fedakarlıklardan bahsetti kadına ve dikkatini bu konuya çekti. Kadın misyonere yanımda 2.000 şiling var. Şimdi pazara gidiyorum mutfak alışverişi yapmak için. Size size 1.000 şiling vereyim. Diğerlerini de kendime tutayım mutfak masraflarım için. Orada başka bir kadın beni arkamdan çağırdı. Bir zamanlar benden 5.000 şiling borç almıştı. Aradan uzun zaman geçmişti. Bu parayı bana ödeyeceğinden bile şüpheliydim. Ve o kadın beni çağırdı ve 5.000 şilingi bana ödünç olarak verdiğim 5.000 şilingi bana geri ödedi. O hanım yerel misyonere geri giderek şöyle dedi. Ben bu parayı Çanda'nın nimetinden dolayı aldım. Bunun için ben size 1.000 şiling daha veriyorum çanda olarak. Sonra Liberya'da yerel bir mübellik şöyle diyor. Encanta'da Ahmediye Müslüman cemaatinin bulunduğu yerde orada Ahmedi Ayşe sahibe denen onun evini ziyaret ettik ve Vakfı Cedid ile ilgili olarak onun dikkatlerini Vakfı Cedid'e çevirdik. Şimdi şu an elimde kesinlikle hiçbir şey yok dedi. Biraz bekleyin dedi. Ben bir hazırlık yapayım. Evimden eliniz boş gitmesin. Ve bizim elimizin boş gitmesinden üzüntü duyuyordu. Onun için birisinden çabucak bir borç aldı ve bize getirdi. 100 librarian doları çanda olarak verdi. Yerel misyoner ben hala onun evindeydim ve telefon geldi bu hanıma. Birisi online banking'e kendi hesabına bir miktar para yatırmıştı birisi. Hanım ben 100 Liberian doları verdim. Allah-u Teala derhal beni mükafatlandırdı. Guinea Cracker'dan misyoner bildiriyor. Ahmediye cemaatinin bir üyesi Said sahip işi olmayan bir kişiydi. Maden şirketine iş için müracaatta bulundu. Fakat uzun müddet hiçbir şekilde bir cevap alamadı ve hiç ümidi de yoktu. Vakfı Cedid'in 10 günlük döneminde bütün dikkatler Vakfı Cedid çantasına çevrilmişti. Benim işim gücüm yok, büyük miktarda bir para veremem diyordu. Elini cebine atarak para çıkarttı ve şu an ancak bu kadar param var dedi. Bu çandayı ödedikten 5 gün sonra başka bir şirketten iş teklifi aldı. Yine başka bir maden şirketinden iş teklifi aldı. Oraya iş müracaatında bile bulunmamıştı. Allah-u Teala'nın lütfuyla aylık 5.000 frank aylık almaya başladı. Ben Vakfı Cedid'e çok az bir miktarda para vermiştim ama Allah-u Teala beni birçok defalar kat kat mükafatlandırdı. Başka bir misyoner Nijerya'dan Kano bölgesinde Nasır sahip denilen bir Ahmedi vardı. 3 yıldır sıkıntı ve üzüntü içindeydim çünkü işim yoktu. Ben niçin tekrar çanda vermeye başlamayayım diye düşünüyordu. İşi olmadığı için çanda vermeyi durdurmuştu fakat yeniden çanda vermeye karar vermişti. Misyoner geçen Haziran ayından itibaren çanda vermeye başladı diyor. Misyoner diyor daha 3 ay geçmemişti ki bir arkadaşım benimle görüştü. Bir kişi bir şirkette pazarlamacıya ihtiyacı var. Sonra beni bu iş için kiraladılar.
Bu şirkette ilk kez olarak böyle bir muamele yapılmıştı. Ben inanıyorum ki çok uzun bir müddet sonra böyle bir iş bulmuş ve böyle bir işe kabul edilmiştim. Bu da ödediğim çandanın nimetindendi. Sonra Merkez Afrika'da bir misyoner şöyle yazıyor. Cibrail sahip denilen yeni bir Ahmedi vardı. Ahmediye Müslüman cemaatine geçen yıl girdiğimde benim ahlaki durumumda değişiklikler olmaya başladı. Bu da dikkat edilmeye değer. Sadece Ahmediye cemaatine girmekle kalmayıp ve namaz kılmaya ve durumunun değişmesi için de dua ediyordu. Bunu kendisi hissetmişti. Benim manevi ahlakım ve terbiyem de değişmişti. Ve ondan sonra bir gün yerel misyoner Vakfı Cedid'den bahsediyordu. Çünkü yıl sona eriyordu. Şimdi küçük bir miktar bile olsa veriniz diyordu. Ben dedi küçük bir miktarı verdim Vakfı Cedid'e. O noktada ta bugüne kadar öyle nimetlere nail oldum ki şimdi Allah Teala'nın lütfu bana indi. Şimdi hiçbir zaman işsizim. Birçok işsiz günlerim geçti fakat her gün iş almaktayım ve öyle para kazanmaktayım ki daha hayal bile edemezdim daha önce. Togo'da misyoner şöyle diyor Arif Bey. Karo bölgesinde bir kişi vakacı sahip. Ben mali olarak çok zorluklarım vardı. Vakfı Cedid'in son ayıydı ve ben nasıl bu sözümü yerine getireceğim diyordu. Aklımdan küçük bir keçim var. Başka bir amaç için bunu saklıyordum. Bunu satar ve böylece çandamı öderim diyordu. Benim en fazla değerli olan şeyim bu keçiydi. Başka daha hiçbir şeyim, verebileceğim başka hiçbir şeyim yoktu. Bunu satayım ve böylece çandamı ödeyeyim. Bu niyetle bir müddet sonra misyoner geldi çanda toplamak için. Birisi benden borç almıştı ama onun geri döneceğini hiç düşünmüyordum, hiç ümit etmiyordum. Ve o kişi gelerek o parayı ödedi ve bütün parayı ben de çandaya yatırdım. İşte Allah Teala görünmeyen taraftan bana nasıl yardım etti. Sadece niyet etmiştim. Doğru olarak ben hareket etmiştim ve Allah Teala bu niyetimi kabul etmişti. O niyet etmişti en sevdiği malını, keçisini satmak için ve çandasını ödemek için niyet etmişti ve Allah Teala bunun karşılığını vermişti, daha iyisini. Marshall Adalarında Lauren Hanım orada yaşamakta. Yaptığı maddi fedakarlıktan dolayı Allah Teala ona son derece lütfetmiş ve ailesine de lütfetmişti. Ben daha önce hiçbir zaman çanda ödememiştim veya bu çanda işine katılmamıştım. Çünkü bunun karşılığı olarak Allah Teala ne kadar bana bunun karşılığını verecek diye inanmıyordum. Zaten mali bakımdan zorluklarım vardı ve mutfakta da yiyecek bir şey yoktu. Ve gerçekten son derece zor durumdaydım. Evin ihtiyaçlarını bile yerine getiremiyordum. Cuma hutbesinde mali fedakarlıkların nimetlerini duyduğumda ben de biraz buna katılayım diye düşündü. Ve böylece bizler çanda vermeye başladık. Bizler çanda vermeye başladık. Allah Teala'nın lütfu öylesine inmeye başladı ki bütün evimin ihtiyaçlarını giderdim. Mali fedakarlıklardan dolayı bütün ihtiyaçlarımı karşıladım. Bir mali zorluğum yok. Hatta bazen öyle para gelmektedir ki bunlar öyle yerlerden gelmektedir ki bunları hayal bile edemem. Bunları defalarca arttırarak verdi bana. Yeni Ahmedilerin de böylece imanları daha da artmaktadır. Başka biri Hindistan'dan Tamil e, orada birisi Vakfı Cedid'le ilgili çalışmalar yapıyordu. Vakfı Cedid çandasının toplanması için ben bir tura çıktım. Orada çok bağlı olan bir Ahmedi'ye rastladım. O 2014 yılında ben biat ettim.
Böylece Ahmediye Müslüman cemaatine girdim. Bu yeni Ahmedi e, bu idareciye böyle diyordu. Şimdi o yeni Ahmedi değil ama o zaman tabii yeni Ahmedi'ydi. Biat ettiğimde 4.000'ni yazarak e, çanda ödemeye karar verdim. Tabii ki o zamanki kapasitem bu idi. Sonra daha fazla bunu arttırmaya başladım. Bunun sonucu Allah Teala benim işimi ve başarımı arttırdı ve evimdekiler de biat ettiler. Allah Teala'nın lütfuyla Vakfı Cedid 5.000 rupi vermeye başladım bugün. Geçmiş yıllarda Ramazan ayında bütün bu sözünü yerine geçirdi ve bütün miktarı ödedi. Lockdown döneminde çandamın nimetiyle şimdi hiçbir kayba uğramadım. Allah Teala'nın lütfuyla işim genişledi ve ticari işlerim Tayland'a kadar uzandı. Bütün bunlar çandanın nimetinden dolayıdır. Bunlar Allah Teala'nın nimeti ve bereketidir. Kumar oynamak iş veya bir ticaret değildir. O böylece işinde gayret etti, çalıştı ve Allah Teala'nın yolunda harcadı. Böylece Allah Teala onu defalarca kat kat arttırdı. Hindistan'da başka bir örneği var. Kerala denilen bölgede misyoner yazıyor ve şöyle diyor. Yerel Vakfı Cedid ve finans sekreteri tura çıkmışlardı. Bizim bölgemize de geldiler. Orada çok bağlı olan bir Ahmedi'den telefon geldi. O iş yapmaktadır ve telefon etti. Benim şirketime gelin dedi. Ben yeni bir şube açtım. Oraya gelin ve orada sessizce dua edin şirketim için. Sonra bize 1 milyondan fazla rupi verdi. Çek olarak verdi ve geniş bir araba ve petrol dolu geniş bir araba verdi ve bunu kullanın dedi. Bunu turunuzda kullanın. Biz küçük arabaya ihtiyacımız var. Büyüye gerek yok dedik ama hayır dedi. Bu geniş arabayı alın. Siz daha rahat seyahat edersiniz. Ben bu miktarı evimin kaydı için saklıyordum. Fakat siz madem buraya geldiniz, bunu çanta olarak ödüyorum dedi. Ve bu evinin kayıt işini daha sonra ki bir tarihe attı. Birkaç gün sonra hiçbir gayret sarf etmeden çok geniş miktarda bir para, büyük miktarda bir para aldı. Bu ihtiyacından çok fazlaydı. Bu milyondan daha fazlaydı. Mauritius'tan bir kadın şöyle diyor. İsmi Şebriz. Miss Şebriz Sayra şöyle diyor. Ben annem ve babamdan para aldım ve 500 vakfı cedid olarak vermek istiyorum. Bunu e, zarfa koydum. Ben hastaydım. Bu dönemde amcam ve kuzenim bana 5.000'ler rupilik hediye verdiler. Ben hayret ettim. Allah Teala benim bana Allah Teala 10 misli mükafatlandırdı. Georgia'da Ahmediye Cemaati Başkanı Muhammed Ebu Hamad sahip Filistin'de tıp öğrencisiydi ve 3 yıl önce cemaate girmişti. Vakfı Cedid'in son 10 gününde Ahmediye cemaati bir seminer yaptı ve e, paralar nasıl harcanır diye açıkladı. O öğrenciydi. Benim 3.000 dolarım var. Bütün hepsini Vakfı Cedid'e vereyim. Çünkü o Kur'an-ı Kerim'in ayetini hatırlıyordu. Kal aflaha ve zakkaha. Hiç şüphesiz başarılı olanlar temiz olanlardır.
Vakfı Cedid'e para verdikten sonra sadece $2 kalmıştı cebimde ayın sonunda. Aralık ayının sonunda e, Filistin'den Georgia'ya akrabalarım geliyordu. Ben onları nasıl karşılayacaktım? O gün Allah Teala'nın lütfuyla banka hesabıma $1.000 hesabıma transfer yapılmıştı ve Allah Teala'nın lütfuyla bu çandanın lütfuydu. Bu yaklaşımdır. Dünyevi şekilde olanlar farklı düşünürler. Fakat e, bu parayı Allah Teala'nın yolunda harcayanlar nasıl mutlu olduğunu anlarlar. Kenya'dan yeni bir Ahmedi Hatice sahibi, o öğretmendi. Yılın başında o söz verdi 5.000 shillings Vakfı Cedid'de ve bu parayı ödedi. Misyoner o okula gittim ve e, fişini vermek için hanımıma yine 500 daha verdi. Şimdi 1000 şiling olmuştu ödediği. Ben bunu yapmak istiyorum çünkü bunu anlayarak veriyorum. Allah Teala beni daha da fazla nimetlendirecektir. Eve geldiğimde hanımım tekrar ödeme yapıldığını bana haber verdi. Ben de onun fişini yeniden başka bir fiş hazırladım ona. Benim bir oğlum var kolejde dedi. Onun masraflarını yerine getirilmesi için ricada bulunmuştum. Bu henüz daha kabul edilmemişti. Bugün kolejden telefon aldım. 30.000 şiling onun okul masrafıydı. Şimdi hükümet tarafından bu transfer yapılmıştı ve böylece huzur buldu. Endonezya emir sahip Abdurrahman isminde bir şahsın Ahmediye Cemaati şubesiyle ilişkisi olduğunu söylüyor. Bu küçük bir şube. O her yıl Vakfı Cedid'e çanda yatırıyor. Benim o kadar küçük bir parayı ödemem bile çok zor çünkü benim bir işim bulunmamaktadır diyor. Bir müddet önce ben işimden ayrıldım ve kendi işimi kurmaya karar verdim. Bu işim başarısız geçti ve bütün e, elimdeki para da bitti. Vakfı Cedid yılı geliyordu ve ben söz vermiştim. Başka bir imkanım da yoktu bu sözümü yerine getirmek için. 51 yaşındayım ve yeni bir iş bulmak da çok zordu. Her gün teheccüd namazı kılıyor ve yeni bir iş alabilmem için huzura da mektup yazıyordum. Yılın sonuna doğru Allah Teala bana bu sözümü yerine getirdi ve nasıl olduysa bu sözümü yerine getirdim. Çantamı ödedikten birkaç gün sonra eski müdürüm bana telefon ederek buraya gel, seninle konuşalım, interview yapalım dedi. Allah Teala'ya şükrettim. Şimdi işim olacak dedim ve hayret ettim. O beni çağıran kişi benim müdürümdü. Arkadaşım da hayret etti. Bunlar nasıl beni çağırdılar? Çünkü oradan 7 yıl önce ayrılmıştım. Bu da Allah Teala'nın lütfuydu. Şimdi devamlı olarak maaş almaktayım. Tambacounda, Senegal'de yerel misyoner şöyle diyor. Turlarımdan birisinde çanta ile ilgili olarak duyuru yaptım. Ve ben bazı olaylardan bahsettiğimde geçen hutbelerimde de bahsettiğim kişiler de aynı kişilerdir. Osman sahip biat ettiğinde mali durumu çok zordu. Ve biat ettikten sonra herkes evde ona karşı geldi.
muhalifler evini yakmaya çalıştılar. Her nedenle evinin bir bölümünü farklı farklı yakmaya başladılar. Mali fedakarlık yaptığında hayatı değişti. Bu çandanın nimetiydi. Şimdi evini daha sağlam yaptı. Önceki evi otlardan ve çamurdan yapılmıştı ve çabuk yanıyordu. Şimdi daha sağlam ve taştan örülmüş bir ev yaptı. Çok iyi bir eğitim almaktadır. Her yıl Vakfı Cedid çantasını arttırmaktadır. Onun muhalifleri ya öldüler ya da hayattaysalar çok kötü durumdadırlar. Emir Ahmediye Müslüman Cemaati Tanzanya'dan şöyle diyor. Bir çiftçi vardı. Domates yetiştiriyordu. Onun toprağından suyu ihtiyacı vardı. Bütün makina ve pompa ya gerek vardı. Yağmur yağmıyordu. Toprak da çok kötüydü. İnsanlar ona gülerdi. Bu sizin işte ekinleriniz böyledir. Her neyse yerel misyoner onun mali fedakarlık yapmasını istedi. Ben 1000 çilingim vardı, onu verdim. Misyoner ona fişini verdi. Ertesi gün Amla toplantısında geldi ve yerel misyoner de oraya geldi ve oraya haber verdi. Şimdi verdiğimin karşılığını aldım. Çandamı verdikten sonra yağmur ilk kez benim toprağıma yağdı. Böylece Allah Teala beni mükafatlandırdı. Sierra Leone'da vasiyet çantası, Sierra Leone'dan bir öğretmen yazıyor. Alex Tamal, araştırmacı Sierra Leone'da. O şöyle diyor. Vasiyet çantası da bir ödemesi gerekiyordu. Bazı zorluklardan dolayı hükümetin çalışanlarında maaşlarında azalma vardı ve böylece hayatı zorlaşmaya başladı. Oradan buradan bir takım para alır ve böylece çandalarını öderdi. Hatta bu zamanda bile zorlukları vardı. Çandalarımı ödedikten sonra ben bir delegeye girdim. Özel bir proje, pirinç yetiştirme projesine. 2022 yılında ben bundan da bahsettim. Ayrıca MT'yi de evime getirdim. İlk önce Allah Teala'nın lütfuyla bana Allah Teala'nın lütufları indi. Kagoshima Üniversitesi'nde Japonya'da bir burs aldım ve böylece buna müracaat ettim. Benim enstitümün teklifiyle bunu kabul ettim. Geçen yıl Japonya'da çalışmaya başladım. Allah Teala'nın lütfuyla Ahmediye Cemaati'de Allah Teala'nın lütfuyla bu çalıştığım enstitü bana sadece ev vermekle kalmayıp benim ailemin dışında Suriye'deki aileme de para vermeye başladı. Bu da verdiğim çandaların lütfundan dolayı Allah Teala bana lütfunu indirmişti. Yeni Ahmediler arasında bile çok iman arttıran olaylar vardır. Sierra Leone'da Mayambe bölgesinde yerel misyoner dikkatlerimiz Vakfı Cedid'de çekilmişti. Bir kişi ağaçları keserek onları sattı ve Dodo'da bazı Ahmediler de vardı. Onlardan bir tanesi Kasım Sahap geldi. Çok sıcak bir öğleden sonraydı. Ben bütün paramı çandaya verdim dedi. Veriyorum dedi. Biz ona bir kısmını kendine tut
lazım olur dedik. O sizin sahabelerden bahsettiğinizde ben söz verdim. Ben aynı onlar gibi davranacağım ve bütün e, e, liderimi onlara vereceğim ve böylece Allah Teala beni kendisi mükafatlandıracaktır. Tanzanya'da Ahmedi cemaati belli bir bölümde, belli bir bölgede misyoner bize haber verdi. Orada bir köy vardı ve Sambacame yeni bir gelişmiş böldü. Orada Ahmediye cemaati yeni kurulmuştu ve 39 kişi Ahmediye cemaatine girmişti. Geçen ay cemaat kurulduğundan bu yana. Misyoner şöyle diyor, Aralık ayında turdaydı. Bu yeni cemaatten geçiyordum. Birçok kişi daha önceden dinleri yoktu o kişilerin. Onlara moral ve ahlaki eğitimlerle namaza ve terbiye, ahlaki dualar nasıl olunur, namaz nasıl kılınır diye onlara öğretmeye başlamıştık. Yeni Ahmediler misyonerin çantasında fiş kitapçığını gördü ve Vakfı Cedid'in son ayıdır dedi misyoner. Verdiğimiz sözlerde merkeze haber vereceğiz ve bu da daha sonra Ahmediye Müslüman Cemaati'nin halifesine gidecek. Kim hangi Ahmedi katılırsa buraya ona fiş veririz. Bunun üzerine bizden ne zaman çanda alacaksınız dedi. Ben sizin durumunuz daha çok iyi değil mali olarak. Onun için hala siz eğitimdesiniz. Bunun üzerine gelecek yıl alalım sizden. Bunun üzerine bütün Ahmediler bizim bu yıl ismimiz halifeye gitmezse bu iyi değil. Orada olanlar hepsi çantalarını verdiler ve yeni Ahmediler de gelecek yıl için sözlerini de verdiler. Vakfı Cedid çantaları için. Yeni Ahmediler arasında da Allah Teala onların kalplerine imanı yerleştirmektedir. Gambiya emiri Gutambalo'da bir Ahmedi bulunmakta. Cali sahip. Onun babası Ahmedi değil. O köyün şefidir. Oğlu bütün köyün işlerini yapmaktadır. Ahmedi bir gün İslami NGO köylerine geldiler ve onlara 15.000 telasi onlara yardım etmekteydiler. Siz çok samimi olduğunuzu duydum ve siz anne ve babanıza 30 celasi verilmektedir. Fakat eğer siz Ahmediyeti bırakırsanız biz size bu yardımları daha da arttıracağız dediler. NGO'ya cevap verdi. Benim paraya ihtiyacım yoktur. Cemaat bize Allah Teala kulları için yeterlidir. Her yıl ben 50.000'den fazla dilası veririm. O hayret ettim. Niçin bu kadar fazla para veriyorsunuz? Siz kendiniz ihtiyaç sahibisiniz. Ahmedi cevap verdi. Allah Teala'dan aldığımız tatmin ve bu İmam Mehdi'nin bir parçasıdır. Bu manevi ahlak. Eğer siz bunu bilseydiniz siz de bu cemaate katılırdınız. Çok uzaklarda yaşayan Ahmediler bile onların manevi durumu işte böyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığını kabul ettikten sonra onların manevi durumları işte böyle düzelmektedir. Kongo, Kinshasa, Ahmediye Müslüman Cemaati, Cuma hutbesinde Vakfı Cenid'den bahsettik. Samimi bir kişi, Nurettin sahip, poliste görev
yapmakta. Misyoneri çağırdı ve bir müddet belli miktarda parayı acil işler için kendimde tutmaktaydım. Fakat Cuma hutbesini dinledikten sonra 2010 frank Vakfi Cedid ödemesi, çantası ödemesi yaptı. Esas olarak bu fedakarlık çok büyük bir miktardı. Allah-u Teala'nın rızası için en çok sevdiklerini harcıyorlardı. Makedonya'dan misyoner şöyle yazıyor. Ahmedilerin çoğunluğu burada mali olarak zor durumdadırlar. Fakat hepsi maddi olarak çanda ödemektedirler. Ahmedi Fazıl sahip 1995'te biat etti ve farklı yerlerde yaşadı. Sonra Makedonya'ya döndü. Başlangıçta Ahmediye cemaati ile daha az ilişkisi vardı. Geçen yıl Kurban Bayramı'nda 2 gün merkezde kaldı. Ona cemaatin idari sisteminden bahsettik ve ayrıca ona zorunlu çandaları ve diğer çandalardan da bilgi verdik. 2 hafta sonra tekrar görüştük kendisiyle. Daha doğrusu ben şehre indim onunla görüşmek için. Dönüşte bana 10.000 dinar verdi çanda olarak. Bu esas olarak küçük bir paraydı ve 68 euroydu. İşi yoktu, bir müddet çalışmıyordu. Bunu kendine tut dedim. Çünkü senin durumun senin için çok büyüktür. Bunu ailene harca dedi. Hayır, o ısrar etti. Mutlu olarak bunu vereceğim dedi. Böylece benim ve benim ailem adına Allah-u Teala kendisi için her şeyi verecek ve her şeyi ayarlayacak dedi. İşte bu insanlar fedakarlıklarda bulunmaktadırlar. Onlar Allah-u Teala'nın yolunda harcamaktadırlar. Sevdiklerini harcamaktadırlar. Vaat edilen aleyhissalatü vesselam sizin için zenginliği sevip ayrıca Allah-u Teala'yı sevmek mümkün değildir. Ancak birisini sevmeniz gerekir. Ancak Allah-u Teala'yı sevenler nimetlidirler. Eğer herhangi biriniz Allah-u Teala'yı seviyor ve onun yolunda harcıyorsanız ben hiç şüphesiz eminim ki sizin malınızda da daha nimetli olacaktır. Çünkü bu Allah-u Teala'nın yolunda harcamaktasınız ve Allah Teala'nın yolunda vermek için ayıranlar bundan istifade edeceklerdir. Her Ahmedi bunun gerçeğini bilsinler. Allah zenginliği verendir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu doğrudur. Söylediği neyse o doğrudur. Allah Teala bütün bu fedakarlıklarda bulunanları nimetlendirsin ve standartlarını arttırsın ve bunu yapmayı nasip etsin. Daha iyi şartlarda olanlar, mali durumda daha iyi olanlar bu standartlara uygun olmayanlar da vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın söylediklerini anlasınlar. Ben size tekrar söylüyorum ki Allah Teala sizin yardımınıza ihtiyacı yoktur. Allah Teala size fırsat vermesinden dolayı, fedakarlık yapma fırsatı vermesinden dolayı ona şükretmeniz gerekir. Cimri olanlar bunun üzerinde düşünsünler. Allah Teala zenginlere de, Ahmediye Müslüman cemaatinde zengin olanlara da bunu anlamaya nasip etsin. Bundan sonra bazı istatistik detayları vereceğim. Allah Teala'nın lütfuyla bu yıl 65. yılı Vakfı Cedid'in ve 31 Aralık'ta sona erdi ve 1 Aralık'ta yeni yıl başladı.
12,2 milyondan fazla fedakarlık yapanların meblağı vardır. 12,2 milyon fedakarlık. Bu 6,28 pound daha fazladır geçen yıla nazaran. Dünyadaki krize rağmen. İngiltere bu yıl yine birincidir. Ahmediler arasında. Kanada ikinci, üçüncü, Almanya dördüncü, Amerika beşinci, Hindistan altıncı, Avustralya yedinci, Orta Doğu'da bir ülke, sekizinci, Endonezya dokuzuncu, Orta Doğu'da başka bir ülke, 10. Belçika'dır. Kapital olarak Amerika, İsviçre, İngiltere üçüncü, Avustralya ve Kanada beşincidir. Afrika ülkeleri arasında ilk önce Gana, Mauritius, Nijerya, Burkina Faso ve Tanzanya, Liberya, Gambiya, Uganda, Sierra Leone ve Benin 10. sıradadır. Allah-u Teala'nın lütfuyla toplam katılanların sayısı 61.000 idi. Şimdi 1 milyondan fazla katılanlar vardır. Onlar arasında Uganda birincidir. Guinea-Bissau, Kamerun, Kongo, Brezilya ve Niger, Kongo, Kinshasa, Bangladeş. Bunlar katılanların sayısı yükselmiştir. Toplantı 10 Amerika'da, İngiltere'de Farnham birinci, Worcester Park ikinci, Walsall, İslamabad dördüncü, Gillingham beşinci, South Jim altıncı, Aldershot Güney yedinci, Bradford 8, Cheam North ve Youth 10. Beytülfütüh İslamabad, Fazıl Mosque 3. Midlands 4. ve Beytül İhsan 5.'dir toplantı bakımından. Etfal bakımından Aldershot South, İslamabad 2. Walsall, Farnham, Roehampton, Vale, Aldershot North, Mitcham Park, Bolton, South Jim and Beytülfütüh. Toplam küçük cemaatlerde Spen Valley, Keighley, North Wales, Northampton, Swansea. Kanada'da büyük cemaatler veya emirlikler 1. Vaughan, Vancouver, Calgary, Peace Village, Toronto, Brampton West. 10 cemaat Kanada'da emaret. Ondan sonra şimdi cemaat oldular. Milton West 1. Hadik Ahmet, Milton East 3. Winnipeg 4. Saskatoon, Betur Rahmet 5. Durham West 6. Ottawa West 7. Ensfield, Regina 10. Abbotsford. Regina, Abbotsford, Atwell, Vaughan, Peace Village, Toronto West, Calgary, Brampton East. Cemaat Atwell daha önce emaretti. Şimdi Cemaat Atwell, Adri, St. Catherine, Hadik Ahmet, Ensfield, Bradford East. Almanya'da 5 emaret, Hamburg, Frankfurt, Wiesbaden, Grosgro, Röstrot, Rodemark, Rodkau, Mainz, Halkabaşa Reşit Royce, Veresheim, Nada, Mehdiabad, Freiburg,
Koblenz. Etfal'de Hessen, Mitte, Hessen Southwest, Hamburg, Donnas, Wiesbaden. Amerika, Virginia, Silicon Valley, Boston, Austin, Oshkosh, Rochester, Phoenix. Etfal olarak South Virginia, North Virginia, Maryland, Seattle, Orlando, Austin, Silicon Valley, Oshkosh, Portland, Zion. Pakistan 13 büyük cemaat. Pakistan'daki çok zor mali durumlar olmasına rağmen yerel para da son derece düşüktür. Çok değersiz hale gelmiştir. Buna rağmen iyi toplamışlardır. Birincisi Lahore, Ravva, üçüncü Karachi. Bölüm olarak İslamabad, Siyalkot, Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umerkot, Multan, Mirpur Khas, Dera Ghazi Han. Bütün toplantılar İslamabad'da Defense, Lator, Townsend, Tar Sakal, Madal, Tar Lahore, Rawalpindi, Asimabad, Karachi, İslamabad, Lahore ve Defter Etfal, 3 büyük Lahore, ikincisi Ravva, üçüncü Karachi. Defter Etfal İslamabad 1. Siyalkot, Faisalabad, Sargodha, Umerkot, Mirpur Khas, Narwal, Larkana Sahip, Celhem ve Quetta. Olağanüstü ilerlemeler, küçük cemaatler Pakistan'da, belki küçük fakat Gujranwala şehir, Karachi, Rawalpindi kent, Faisalabad, Karimnagar, Siyalkot, Peshawar, Sargodha, Ukara. Hindistan'da 10 büyük Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Jammu Kashmir, Telangana, Ashoka, Punjab, West Bengal, Maharashtra, Delhi. 10 Coimbatore, Hyderabad, Kadian, Karalai, Patapariam, Bangalore, Malabalayam, Kolkata, Calicut, Karanu. 10 Avustralya'da 10 cemaat. Birincisi Caswell, Melbourne, Langorin, Marston Park, Logan East, Melbourne, Berwick, Penrith, Perth, Adelaide South, Melbourne Clive, Adelaide West. Avustralya'da Castle Hills, Melbourne, Langorum, Master Park, Melbourne Berwick, Logan East, Penrith, Perth, Adelaide South, Adelaide West, Melbourne. Etfal'de Avustralya'da birincisi Melbourne, Melbourne, Logan East, Penrith, Perth, Castle Hill, Melbourne, Clyde, Adelaide South, Melbourne Berwick, Melbourne Jude, Melbourne West. Allah-u Teala bütün herkesi bu samimi الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر